Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina serayan Tuhan si sanga ersikap guna bimbingan khotbah tanggal 8 Maret 2026. Maka, sope denga kita bengket ku bas bimbingan khotbahta, mari sipindo gegeh man Tuhan alu pertotonta, ertoto kita. O Jahwe Dibata si mada kegeluhen kami, tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Tuhan tetap si njaga kegeluhen kami i bas tep-tep wari. E maka i bas paksa enda, ate kami guna ngorati katandu, i bas bahan khotbah kami guna Minggu 8 Maret 2026, Tuhan si memperlengkapi kami terlebih-lebih kerina serayandu, si ersikap guna mberitaken kerna katandu si badia. Maka ipasu-pasu Tuhan pusuh perukuren kami gelah ngasup kami ngantusisa kai kin si ate Tuhan katakenndu man perpulungenndu i bas bahan khotbahndu. Endam kami Tuhan ras pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami reh ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Minggu 8 Maret 2026 bengket kita ku bas Minggu Pasion si peempatken, tah pe Minggu Okuli, si ngataken man banta, "Mataku tetap nare ku Jahwe." Janah tema si seh man banta nina, "Perdiateken dingen kelini aku, Tuhan." Invokasio si seh man banta ibuat i bas Kolose 1 ayat 11, bagenda kata Dibata, "Mbera-mbera reh gegehna kam ibahan gegeh si reh i bas kuasaNa si mbelin e nari, gelah megenggeng kam i bas kai pe." Janah ogen si seh man banta ibuat i bas Pilipi 1, menaken ayat 3 seh ayat 8. Enda, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. Pilipi 3 menaken ayat 3 seh ayat 8, bagenda kata Dibata, batang belinna pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanapi lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras peteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Seh jenda bahan ogenta, e maka mari sibuka Pustaka Si Badianta kerna bahan khotbahta bas Minggu 8 Maret enda. Ibuat i bas Masmur 31, menaken ayat 15 seh ayat 19. Enda kari ibacaken secara responsoria, tapi paksa enda ibacaken kami man banta kerina secara tunggal. Batang belinna ertoto ngarapken Dibata. Menaken ayat 15, "Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kidekah umur geluhku aku tetap i bas tanNdu, pulahi aku i bas imbang-imbangku nari, i bas kalak si ngayak-ngayak aku. Perdiateken min aku suruh-suruhenNdu, erkiteken kiniulinNdu, erkiteken keleng ateNdu, kelini min aku. Erlebuh aku bandu, o Tuhan, ola pediat aku kemalun. Bahanlah maka juru me kalak jahat, alu lanai ngerana lawes ia ku bas doni kematen. Sompel min babah kalak perguak, si megombang dingen meganjang rukur, si melasken cakap megombang man kalak bujur." Terjeng jenda bahan khotbahta. Janah kekelengen ni Tuhan, man bandu kerina serayan kekelengen Tuhan si paksa ersikap guna maba kebaktin i bas Minggu 8 Maret. Tema si seh man banta nina, "Perdiateken dingen kelini aku, Tuhan." Nah, bengket kita ku bas Minggu Pasion si peempatken, ya. Tep-tep minggu enggo empat kali kita ngelakoken Minggu Pasion. E maka mari belajar kita kerna apa yang ingin Tuhan sampaikan man banta i bas khotbah mingguta e kari. Maka, bas bahan ogenta Pilipi 1 ayat 3 seh 8, maka Pilipi enda e mekap sada kuta kitik si lit i Makedonia. E maka tupung Paulus lit i je, tupung ia berlayar, maka lit sada pengenehenen bas ia si ngatakenca, "Mari reh man kami, sampati kami," nina. E maka dia melanjutkan perlayarenna, seh maka ia ku sada kuta e si lit i Makedonia, e mekap kuta Pilipi. E maka, Paulus reh ku Pilipi dan mendirikan sada perpulungen alu pertama kal mperidiken Lidia. Dan Paulus melihat, Paulus nginget kalak Kristen i Pilipi e alu ngataken bujur man Dibata arah beberapa hal. Yang pertama adalah Paulus ngejap maka perpulungen Pilipi e meherga kal akapna perberita si meriah. Maka asum si e perpulungen Pilipi nampati Paulus alu pendanaan, ya, memberikan gaji kepada perberita si meriah e alu tutus, e maka igejapken Paulus uga kiniulin perpulungen i Pilipi e tuhu-tuhu ia perpulungen si erkemalangen man Dibata, e maka ia ngataken bujur man Dibata tiap kuinget kam. Seperti yang tertulis i bas Pilipi 1 ayat 3, "Tep-tep aku nginget kam kuataken bujur man Dibata," nina Paulus. E maka si peduaken adalah Paulus sangat optimis kal kerna keberlangsungan pelayanan i Pilipi e, karena apa? Dia melihat semangat dan dukungan si ibereken man bana. E maka nina Paulus i bas ayat 6, "Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam, seh ku warina Kristus reh mulihken." E maka, perban Paulus yakin perpulungen i Pilipi e banci menjadi teman guna ia pembarken Berita Si Meriah, e maka ia ngataken bujur man Dibata. Maka iinget Paulus uga kin kota Pilipi e, kite-kite kota Pilipi e adalah kota yang pernah disiksa, ya, dipenjarakan, ya, la melala mbue ulih pendahinna i bas paksa si e. Tapi apa, Paulus labo nginget e kerina, tapi itulisna surat isehkenna man perpulungen i Pilipi, maka katakenna gelah ola sempat kam putus asa, ola sempat monce kinitekenndu, amin pe bage ndube terjadi i bas kam, tapi aku melihat kam sada perpulungen si meteguh. E maka, tep-tep aku nginget kam kukataken bujur man Dibata. Itu adalah pesan yang dikatakan i bas Pilipi 1 ayat 3 seh 8. Jadi kekelengen ni Tuhan, kembali kita merujuk ku bas bahan khotbahta, Mazmur 31 ayat 15 seh 19. Bahan khotbahta berisi tentang pertoton Daud si erpengarapen man Dibata tupung ia lit i bas sada kebiaren, ya, i bas sada perbeben. E maka nina Daud, "Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibataku." I bas Mazmur 31 e, Daud nuriken kerna uga belinna kesusahen ras kiniseran si sangana ialamina. E maka, kiniseran-kiniseran, persoalen si sangana ihadapi Daud e tuhu-tuhu mbages kal perpanna i bas ia. E maka nina, "Wari-wari geluhku kudalani i bas kepiceten. Tangisku pegende umur geluhku, kote aku perban kiniseran-kiniseranku, seh enggo mumuk pe tulan-tulanku." Enda banci kari siperdiateken i bas ayat 11, Mazmur 31 ayat 11. Maka nina, "Seh maka enggo mumuk pe tulan-tulanku." E nandakenca maka tuhu-tuhu melala kal kiniseran si sangana ihadapi Daud paksa si e. E maka muncul Mazmur 31 si ngatakenca pertoton Daud e, kune ia lit i bas kiniseran, erpengendes ia man Dibata. E maka tambah kiniarun ate bas Daud erkiteken teman-temanna e pe lanai sada pe jadi teman i bas ia. Padahal teman-temanna e tau, e maka Daud e ipitnah, Ya, ipitnah ras ituduh menjadi sekalak pelanggar hukum, padahal teman-temanna tahu Daud tidak diperlakukan dengan adil, tapi sada pe la pang guna nampati Daud. E maka Daud ngejapken ia enggo ilupaken ras lanai lit ergana. Tapi amin bage gia kiniteken Daud man Dibata la pernah monce. Amin pe teman-temanna sada pe lanai banci jadi teman bas ia, tapi Daud nehken kerina pingko-pingkona serko ia ngataken man Tuhan, maka pengarapenna e lit bas Tuhan saja. E maka ikatakenna, "O Tuhan, pulahi min aku arah musuh-musuhku, musuh-musuh si ngayak-ngayak aku." Maka i bas ayat 15 ndai ikatakenna, "Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku." Perserko Daud e nandaken hubungan yang sangat kuat, yang tuhu-tuhu mehuli antara Daud ras Dibata. Amin pe teman-temanna kerina mengkhianati ia, tupung ia i bas perbeben, la lit je teman si nampati ia, tapi si e kerina la ngasup ncedai hubungenna ras Dibata. Tetap tek ia man Dibata. Daud tetap nehken pengharapenna e man Dibata ngenca. E maka i bas pertotonna, Daud encidahken maka Dibata ngenca inganna ernalem. Ya, i bas totona Daud erlebuh ras erpengarapen man Tuhan, segelahna Tuhan mperdiateken geluhna. E maka arah pertoton-pertoton si isehken Daud man Dibata, amin pe ia i bas keadaan yang sangat buruk, perbeben e reh nderpa ia, tapi la ia mbiar, sebab katakenna, "Tuhan kap ras aku," nina. Amin pe ndai ikataken Daud i bas Masmur 31 ayat 11, nina, "Perbeben e reh ndahi aku, tangisku pegende umur geluhku, seh enggo mumuk pe tulan-tulanku," tapi Daud tetap yakin geluhna e labo i teruh kendali musuh-musuhna, geluhna e labo i teruh kendali perbebenna, tapi i teruh kendali Dibata ngenca. Jadi, kekelengen ni Tuhan, enda iakap kami turi-turin kerna bahan khotbahta, maka man bandu kerina serayan Tuhan si ersikap guna maba khotbah, kuakap perlu kal pertegasndu man perpulungen, maka kerina perbeben si nderpa kegeluhenta e lit kerina waktuna. Seh pagi masana pasti disasapken Tuhan. Maka katakenlah kerina man perpulungenta, buen pasti penampat Dibata e nampati kita asangken perbeben e reh nderpa kita. 100 gia persoalen e reh nderpa kita, tapi ada 1000 penampat Dibata reh nampati kita. Maka kekelengen ni Tuhan, arah turi-turin Daud enda, mari kita belajar toto kap ngenca gegehta i doni enda. Mbue gia percuban nderpa kita, satu orang pun di dunia ini tidak akan bisa menyelamatkan kita, tapi mari belajar dari Daud, pertoton e ngenca gegehna, isehkenna totona man Dibata, maka ia yakin Tuhan kap si engkelini kegeluhenku, nina Daud. Jadi, kekelengen ni Tuhan, enda iakap kami bahan khotbahta, guna banci mpebagesi pengangkanta gelah banci kari kita beritaken kerna Kata Dibata i bas Minggu 8 Maret 2026. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, tetap kami erpengendes man bandu, tetap kami ngataken bujur man bandu. Tuhan, Kam kap si memperlengkapi kami, labo lit gegeh kepentaren i bas kami, tapi tek kami, Kam kap si masu-masu kami kerina persiapen serayanNdu si bakal mberitaken BeritaNdu si Meriah i bas Minggu 8 Maret 2026. Gelahna kerina KataNdu erkelang-kelangken kemahenNdu enda banci sue ras sentudu ras peratenNdu saja. Tetap pe ipasu-pasu Tuhan kesehaten kami i bas kegeluhen kami, tetap pelayanen kami reh paguhna guna Tuhan saja. Endam toto sembah kami man bandu Tuhan, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus kami reh ertoto, ernalem dingen erpengendes man bandu. Amin.